Commander Tarun Rongpi pen Diphu Police Station along Vaisong Teron lapen Thong Teron atum aphan lamhoi kipidam. Den Arong Town Committee ahin pen Indian National Flag lapen dustbin keron. Kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an abangphu bangphi aphan sitame kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC constituency kaparlo pini adap porphai throksi pen porphai sirkep an Chinthong BJP Mandal Committee ameiphu Samson Rongphar pen kejapon along tovar pisoding Harlong Langdo pen Rongjangphong adak an armu kachejeng kapadopon abirta pherangke Piratane pen birta nangpale. Armu kachejeng along Chinthong BJP asong along sai klem bangphu bangphi lapen rat atum chetodunsi Prabhat Pheri ajaimek along ardi pidun rinti. Lasonsi polling station 23 local committee ameiphu lapen kongchunbang atum sitame chetodun pen Chinthong BJP Mandal Committee lapen BJYM pen chenglok Mohila Morcha atum do-an ta ardi pidun. Jasemet Chinthong local MAC Avijit Kro akeja lapen West Karbi Anglong District BJP ameiphu Radip Ronghang kapinkhat ateng pensi Prabhat Pheri ajaimek mesen pen pachunponlo pusi pherangke angno Chinthong BJP Mandal Committee ameiphu Samson Rongphar pen pachinipon. Angdeng ke nelitum BJP Central Committee pen, all Central Committee pen sepatelo, lapen Assam Pradesh pen nangketoi ateng, Assam Pradesh asai toi ateng pen, mate West Karbi Anglong District Committee BJP ameiphu Radip Ronghang kahai nangpinkhat ateng pen lo. Lasi pini labangso nelitum Prabhat Pheri puke, lake kadokave India det pusitame labangso det alam an. Non kevangji ingdeng 75 Bharat adet kejok, mate 75 Independence Day. Lasi halabangso India det kejok along kachesong karlitang alangtum martyrs kedo-an aphan sitame pini labangso chokimo ponpo. Lasi pini labangso Prabhat Pheri ke latum BJP Chinthong Mandal Committee pensi kadokave Chinthong Mandal Committee klembangphu bangphi pen chenglok Morcha, Mohila Morcha, Yuva Morcha, Angton Morcha pen ameiphu kongchunbang pen chenglok lapen Booth Committee, Chinthong kang booth 25 do alanglitum meiphu lapen kongchunbang pen chetonglo. Lasi pini labangso asai mek ke lalo, athepi abangke kevangji ingdeng 75, tarik 15 Paipai chiklo. Labangso itum India det kejok mate Independence Day katalondun pen labangso det alam an ansose ilitum man pen pidun aphansi pini labangso Prabhat Pheri ilitum dengponlo. 75 mate ningkan 75 India adet kejok arni mate India hemphek along mate kevangji tarik 15, 15 August arni labangso India Independence Day katalonji aphan pachetongdunsi nelitum BJP Chinthong Mandal Committee pen sitame BJP Central a-direction lapen State Committee lapen District Committee a-direction ateng pen lapen nelitum kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang alangli a-direction ateng lapen nelitum kachinghon-ai local MAC Sir Avijit Kro alangtum nangpinkhat ateng pen pini labangso adapprang labangso det alam an pachetongdun pensi nelitum BJP Chinthong Mandal Committee pen sitame Prabhat Pheri pu isi nelitum a-program dengponlo. Lasi pini labangso nelitum kadokave Chinthong Mandal Committee along klembangphu pen chenglok, neli methang jongjung meiphu pen chenglok, kadokave Booth Committee ameiphu, kongchunbang lapen Mohila Morcha, Yuva Morcha, kaprek kaprek morcha atum chingrum pensi pini labangso nelitum kilometer 3 bak aisa pini labangso Prabhat Pheri nelitum a-program dengponlo. Diphu ARO asai hem along Mandal Tarun Rongpi lapen ari sangho atum pen Diphu Police Station along Waisong Teron lapen Thong Teron atum aphan lamhoi kipi. Diphu Police Station along Paipai niphai 12 arni lamhoi kipidam a-case number 64/22U/S448/294, bracket A 353/384 IPC aron ateng pen kapangsaichi aphan lamhoi pitanglo. Mondol atum keklem kechokche aputhaksi Waisong Teron lapen Thong Teron atum Mondol along damlo. Mondol atum pen komat abangphusi keklem kechokche ma, kechokche abangphu nangpaklangnon pulo. Bonta Waisong Teron lapen Thong Teron atum abangphu paklang thekthedet. Lapen 1.5 crore atangka si nangkehang pusi Mondol atum police station along kedam ahut pachini. Pini thana along vang nangkok alam abangke netum kedamtang chiklo jon aphrang pen mane Waisong Teron pen la Thong Teron abang mane la mane kopilo pi ho, la netum aphan keklem kedam chokche alamsi netum along vanglo. Lasi netum abang pudunlo, netum keklem dam chokche pute beneficiaries, mane alongle ahemphu atum aphan, jate de netum aphan face to face nangpaklang oi. Lapu ta van thekthe. Van thekthe pu la poisa abangsi 1.5 crore poisa nangpi nangji netum aphan. Lasonsi lapu vangbom, vangbom, vangbomlo. Pini abang alanglitum ta vanglo, lasi lahai alam ta pulo non Arun ta do, Arun abang pulo, nangtum ne mo pen kani alam sonsi pulo je, ahemphu atum vang noi, itum mane thang akesung kesiksak ave, puta laso pensi aning chepathilo, table teng derderlo, la thong nangke, lapen hala netum computer do masi, lapu thang pini kechechok kechetheng abangke netum longle. Nanglitum aphan nangther do ma? Netum aphan nangther dolo, non son pur akdi. Ba lason pini ji pu dolo lasi. Laso apotsi netum abang to pur akdi mesen to. Rat abustu rasi theklong. Ako four lane lam ke mo heta ningje lo lake kechonghu bustu kali. Lake 42 meter, pu 21 meter, pu 21 meter si kepathi bustu lake. Mane amen chethap thot po mo, akam keklem hu abangke halaso si itum theklongji. Laso bustu kan chokchokche ma. La payment abang pending ret kolam jame ni klang do lasi laso kotha kon na. Payment abang pending de, la abangke non undertaking pen kisiman atum khajana receipt chipipe ta do, kisiman atum bank passbook chipipo, hala clear de titi. La abangke sposto lake. Ako payment ke netum mane aron ateng mesi klem nangkok, undertaking de nangkok, aro hala documents ta pi nangkok. Lahai mane netum verify kelang nang do. Anparta nanglimen pen aron ri pen nanglimen Long, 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 long. Laso alam abang ne mo heta pu-elo. Jongsi dolo pute amonit van noi. Theklong pu netum. Elam abang chokche nolom din kaike ako longle bustu kepatu un-e. Lake jok theklong-i. Mo lake hala apor kam keklem non ta nilong. Inut ahemphu vangsi nang lason klem chokche lapu pu jok ta ne chetheklong lang non netum laso kam keklem ke 2019 pensi survey lo kadokave netum akam keklem. Lake kadokave rat ta chini, ako rong asor ta netum hodai nangpu pini ti netum nangdunji non son mane poisa aphan kether keha ba pini pini kawarel to pini pen ke labang kali netum nangchidunji pusi. Office along nanglitum kachetheng ko nangklang sitame hong mani ha bon check po bang kopi athe. Labang clearly labang ke. Lapen ta nangli kai, nangli kali kai bongso neli than nangthan de. Laso labang clearly labang ke latum aphan netum kebon kali. Athe netum latum aphan nepne pute sobusu rat aphan paklang long, paklang dak long de. Son kechokche. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Den Arong Town Committee ahin pen paterpi ponsi Bharat adet ningkan 75 arta kechok arni along pachetongdunsi pini Den Arong Town Committee angkang kedo-an akulat atum aphan Bharat adet alama lapen dustbin kapajirpon. Den Arong Town Committee a Chairman Prodip Ingti pen japonsi Den Arong Town Committee angkang kedo-an akulat atum aphan detpi alama lapen dustbin pipajirpon. Den Arong Town Committee a Chairman pen Den Arong Town angkang ansose kangthir-et pen kedo kethak thekji aphan kulat ahemphu atum aphan Paipai niphai 14 arni Bothung Aji along kedo-an akulat aphan ta detpi alama lapen dustbin kapajirpon thuji aphan ta pachinipon thu. Town Committee pen la 15 August labangso aphan panong pensi nelitum Den Arong ahithi, Den Arong Town ahithi ajo kangthirji aphan ajoine nelitum pini lapen penap panini aphan pini abang Den Arong ahithi alonglo, penap abangke Parokpha ahithi along nelitum la dustbin lapen flag isi, Rashtriyo Potaka labangso a flag isi isi nelitum pajirponlo adukan tin aphan. Lasi nelitum Town and Country Planning pen chingki si nelitum aphan 300 a dustbin nangpilo. Laso ateng pensi nelitum adukan tin aphan dustbin isi isi lapen flag isi pajirponlo. Lapen kevangjilang arni sitame nelitum anose sai dengpon thuji, labangso sai kedengpon along abang kadokave Den Arong town labangso kaparlo angkang kedo-an arat atum nelitum along nangcherapdun pusi nelitum ning thelo, lapen anose nelitum town aphan kengkam chejor ponji aphan mesenji pusi nelitum ning chethe ponlo. Kedamtang Paipai niphai nerkep arni Delhi rongsopi along ajak dingklui pen kachesong mate Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i ahemprek India Constitution alo along ketok ang Article 244A aphuthak Jantar Mantar along kachesong kapadopon aphuthak pherangke amei kepha. Kanchasdikam KSA, KARSA lapen DSU atum Delhi rongsopi along hemprek aphuthak kachesong dam aphuthak KSA Inglongpho asahem along pherangke amei kapadopon. Pherangke amei along alanglitum angton pen kapachinipon alamthe arju-ik sinang. Labangso arni ansi tarik nerkep arni ke 144 imposed amatsi alangtum pulo, pini nang hadak memorandum pidam longle. Nang pini nangtum dam longle Prime Minister, Home Minister, SFO si 144 apotsi labangso ateng pilongle nit pulo, pilongle ta itum memorandum pivek ni apa kupulan je. Pusi nelitum la Deputy Commissioner of Police Son Sharma along chingvailo, lasi nangtum laso memorandum nangjeng nai, lapen laso memorandum along Prime Minister Office, Home Minister Office nangpale nai. Halabangso atengsi alanglitum la Deputy Commissioner Office abang itum dak Jantar Mantar in charge abang vanglo, vangsi neli memorandum pidun amatsi nelitum MP dokok. Lasi neli pulo MP pu nahang del, EM nahang del, laso memorandum ipira pen na. Akhir labangso memorandum only Kanchasdikam kali. Laso memorandum dak MP si, MP signature do, MLA bangpho signature do, lapen ke post CM ba signature do, Karbi Anglong Dima Hasao signature do, all signature do pusi. Pira pen nang pusi pira penlo, halabangso kipi ke lake security kali, halabangso kipi ke simple la police kali, halabangso kipi ke la Jantar Mantar in charge. Deputy Commissioner of Police atum in charge pensi halabangso si pilo, halabangso kipi atengsi la pini alangli, la pakni isi ke Prime Minister Office pilelo, la Prime Minister asilo, lapen isi ke Home Minister Office pilelo, Home Minister asilo. Longle nang kam aphrang mana klem long don ta klem long. Lasi hini alam ako pulo nelitum nangpu je, Delhi kedam lo ke aleve, dharna kedo lo ke aleve. To nanglitum nangpulo, neli particular party van pupe. Te alam abangke lahelo je ante, Delhi along dharna kedo tong ali doma, mate ha block office BDO athengno dharna kedo tong ani ma, SDO office athengno dharna kedo tong ani ma, mate DC office athengno dharna kedo si. Neli mata dama te ngate, bang ta party no autonomous ka nani kang atum bang an ke, ha Delhi le dharna domon. Halabang direct Home Minister pen connection dolo, direct Home Ministry office memorandum pipo, Central CID dolo, State Government a CID hadak dolo, informer dolo, hadak clear thanpo, lapen media ta ansi clear thanlo, long pada. Lasi hadak mechadi te sita, nelitum mema ta tei make, autonomous state palong pulo tangte, ladak itum block office, SDO office, DC office along dharna do melo, hunger strike kuri melo, ladak ta provision pi melo, dak ta memorandum pi melo. Sita, hala dak kedo mana hadak si melo. Lasi Delhi dam chot, Delhi klem chot, hala lo kaningje atum abangke actually abangke autonomous state ni kang he dolo, lapen autonomous state against amonit atum lo ni matha dam. Secondly, nelitum nangpulo, Delhi kedam mate hadak ke bojar kuri rong, sightseeing dam rong, photo chu thai dam rong, pu nelitum nang ikoi do. Isi adin damlo pulote, monit bahut ke mani ke kopine chonam lok ta dota hai, mani ke asa biju dota hai, mani ke kopine kecho dota hai. Halahai pen ana ke chibok tare, chipu tare, kopilo lahai ningje tare. Non la kaningje tar atum eno ma kethek nai lo ma. Kethek la pa para pele akar dia kethek lo ma la da so akar dia lo. Akar di tembo. Jongsi lason chedam nang alam chedam nang pulote ne ta ready lo chedam lo. I am ready to talk with them. I am ready to debate with them. Ne ta 36 year autonomous state yang lo chilang pen, ne ta experience lo, who is who. Nang komat monit ma, nang koson ma, ne ta chini pame. Laso apotsi son ningje tarang ne. Non alam ke netum Delhi kedam son picnic chotang. Sightseeing ta ho, site kelang along ta marketing ta ho pu. Diphu town along amat ta ha konani pen kevang Karbi Anglong abang ta ko. Diphu town vanglo pulote kopine asai dak chiji. Kopine asai ba hormu ke nani. La tong ta alangli dak kevang ho dak ke. Diphu kevang lake anchu anchot hor dinat ke putong pun nani. Inut a-leader lo pulote lam keningje ahima do. Nang jongsi isi a-leader nang keningje lam cross te pulote non nangli phophe muar isi nangle lasonsi puji nangli pangkhai dakji nangli kitche along biar, bitu anta nang bon beri lai khatang. Lasi non neli choningri ke Autonomous State alam pen Karbi arat aphan chongthui ri ho. Choklo aru chongthui nanglo. Nangli klem ani an klem relo. Koma monit ma bang pane sor sare ke ametang ta apelo. Koma party ma bang party bang sor sare ke halaso party ta unnoti pelo. Lahai ke kwai de cha lake ekdom mini example do laso alam ke. Lasi nang ese leader pulote isi ahima do kipuji. Halaso ahima ke cross lo, halaso monit kevirpo, halaso party kevirpo labang. Lasi neli pudam alam abangke lahai chisor sar ane, netum kan ba kan klem thek, nanglitum aru double kam klemlo. Hala lote bang rat aso ta nangmatha. Diphu Manja kacheleng atovar Assam Rifles lapen Hemphu petrol pump adung Tiago lapen Bolero pickup angbong pini ahiring tangrak pen kachetong. Kachetong adim along tongsekot pen raikom asaikhi atum adim aklong along paledun. Birta ketokbom apor ahut anke kosonsi kachetong longma lapen bang ko-an atumsi aring ahum kesoma klardak pen repdun longlelang. Tangte pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklong.